La de Jesús y Daniel, los Gemeliers, parecía una unión inquebrantable. Pero hubo un duro episodio en la vida del segundo que les mantuvo distanciados. Cuando los concursantes se enfrentan a la curva de la vida en Secret Story, hacen confesiones sobre su vida que jamás antes habían hecho. Ayer fue el turno de Jesús y Dani, los Gemeliers. Los cantantes se abrieron en canal al repasar sus vivencias, entre las que destacó un episodio por encima del resto. Aunque siempre hemos visto a los hermanos muy unidos y desde que entraron en la casa han demostrado que son uña y carne, hubo una etapa en la que estuvieron distanciados. Daniel ha sido el encargado de contar lo sucedido, ya que fue él el gran protagonista de la desagradable situación, relacionada con una de sus exnovias. Daniel se ha remontado a una relación anterior a la que tiene actualmente y ha contado que tuve una primera pareja y seguidamente la continúa otra persona que yo creía que era maravillosa. Y ahí fue la etapa más complicada de mi vida, que te hace olvidarte las cosas más importantes. Sin entrar en demasiados detalles sobre este tormentoso noviazgo, el componente de Gemeliers ha relatado que me llevo 3 meses sin comunicarme con mi hermano y con mi familia. Los dejé de lado y me pasó factura mentalmente y a nivel laboral. Jesús, que ha estado al lado de su hermano durante su confesión, se ha emocionado mucho al escuchar este relato del que fue parte afectada. Después ha sido Jesús el que ha repasado su vida amorosa. El artista ha asegurado que alguien que le ha ayudado mucho a estar como está ahora es Natalia, su actual novia. El cantante ha contado cómo conoció a su chica. En una firma de discos conozco a mi actual pareja. La vimos de lejos y mi hermano Daniel me dijo, intenta conseguir su número. Así lo hizo y desde entonces han pasado 3 años. Un tiempo en el que he sabido lo que es realmente amar a una persona. Jesús ha aprovechado la ocasión para hablar de lo que espera al salir de Secret Story. El cantante ha confesado que antes de entrar al programa andaba yo un poco perdido porque todos tenemos muchas inseguridades y miedos. Además, pese al éxito de los Gemeliers en los últimos años, ha reconocido que a nivel laboral hemos salido de la última discográfica. Espero que haya una discográfica que nos dé otra oportunidad.